belai no koktama hanya tamani hinike sini actress bina jamatia tini bini posai bai kini tini osung sano borok khorok no sengo yakare kalang thaka tei belai no dukhoni kok tamni hinike borok ni kaijam no salbo bisi balogya ko 10 man ni sekang borok kaijak mane heke bayap song borok khorok ni scooty salogoi phai tongfuru lamao dojar berajak eba JCB berajak hingkai siari ni kuni nugyani kuni hingkai kisa ispito salakujak mani bagai accident hingkai borok khorok ni no osungsar no yakari kalak taka